صل على محمد وآل محمد. Нилъее къварагӀараб ккола МухӀаммад Мирза Мавраев. Гьесул букӀараб бу печатхана Буйнакскиялда, балай чиясул вара. МухӀаммад Мирза Мавраевасул печатхана гуреб анани, Дагъистаналъе гӀемераб мукъсанлъи ккелан лъаялъул рахъалъ. Нижеда лъаларо гьез гьеб кингӀаги кьабураб абун ниж хӀайранлъизеги хӀайранлъула. Жиб-жиб ганчӀида бикӀизеги бикӀун, печать гӀадин гьабизеги гьабун, дунъя батанщинаб тӀехь кьабизе кканани, инсанасул къуват-къудрат гьуниб гьечӀо, Аллагьасул рахъалдаса малаикзабазул кумек букӀунго руго. Ва жинца печатханаялдеги чи виччалароанила черх чурунго руго. Ва жиндир букӀараб варагӀалъухъги бале, нилъ гӀадин гуроха, гьас кьабула цо тӀехь, асдаса цеве вилълъун дос кьабула, ас хъвабдула хӀукъукъу тӀабгӀи махӀфуза, гьалъул хӀакъ цӀунараб буго, цогидаз бахъуге, кьабуге, гъолщинал тӀухьдул кьабуниги гъимбихьун МухӀаммад Мирза Мавраевха цунигел хъварал жал гьечӀо. Гъозул хурирги кванан, гъозул ахинисанги бусун гьанже нилъ ругоцинги гьитӀи-гьитӀинал пакетазе гъобги бикьун базар хӀалел нилъги руго. МухӀаммад Мирза Мавраевасул цинги печатханаялда бугебщинаб тӀехь хъвараб гьитӀинаб каталог буго гьабха, тӀехь нижехъ рукъов бугеб. Гьеб бакӀалда жаниб, гьеб тӀехьалда авалалда хъвалеб бу гьес кутакаласан кӀвар бугеб рагӀи. Нилъее жакъа къварараб. وإذا طلب منا, нижедасан тӀалаб гьабидалила, МухӀаммад Мирза Мавраевасул рагӀи, рахӀимагьуллагьасул. كتب тӀухьдул لم تكن بالفهرسة, гьаб бакӀалда рехсарал гьечӀел. Гьел тӀухьдул гьес рукӀизаризе кканани, гьел рачӀизаризе ккулан я Турциялдаса, я Египеталдаса, я Шамалдаса, варанабаздалъун, чуяздалъун, хӀамуздалъун, жакъа къуялъ гӀадин, чӀехӀе-чӀехӀел КамАЗаз раччун гуребха. وإذا طلب منا كتب, нижедасан тӀехь тӀалаб гьабунани, لم تكن بالفهرسة, гьаниб хъван гьечӀебха тӀехь. نحصلها للطالب, жодоца гьеб хӀасул гьабизе бугила гӀелму тӀалаб гьабулев тӀалибасе. من غير مقابل ولو بفلسة, гъурущ жодоца данде бусичӀого, ай гьев чиясухъа гъурущ бусичӀого. نفعا للعوام, гӀаммаб халкъалъе мунфагӀат гьабун, щай гъов тӀалибул гӀелму вахъараб маха гъов гӀаммаб халкъалъе мунфагӀат гьабулев вукӀин халабун. وخدمة لنشر العلوم بين الأنام, халкъалда гьоркьоб гӀелму тӀибитӀизабиялъе хъулухъги гьабун. ومن الله, Аллагьасдасан, نستمد المعونة, нижеца кумек Аллагьасдасан тӀалаб гьабулила. Нилъ гӀадин гуроха, гьав олигарх чӀикӀана, дов олигарх чӀикӀана, ас кьураб гӀечӀо, аб хьаг лъугӀараб маха дов цуясухъе ана, дов хьаг чӀикӀана, аб чӀикӀана, доб чӀикӀана. نستمد المعونة في الأعمال, гӀамалазулъ, وكفاية المؤنة في بلوغ الآمال, жодор амал мурадалде щвеялъулъ ругел расходазулъги кумек жодоца Аллагьасдасан бусулила. هذا والسلام, гьаб бугилаха жиндир рагӀи, Аллагьасул салам лъеги, على كل من قرأ, кинабниги цӀаларав чиясда, فقبل, жинца къабул гьабурасдаги, وبلغ إلى من جهل, лъаларасухъе щвезабурасдаги. وأنا الراجي, живги вугила Аллагьасул рахӀматалде хьул лъурав, إلى ألطاف ربه الباري، العبد المعروف, лъалев Аллагьасул лагъ МухӀаммад Мирза Мавраев живги вугин абун. Гьединаб бацӀцӀадаб исламияб дин жакъасеб къуялъ нилъеца лъуна рыночный экономикаялда бичизе. Цинги гъолъ нилъее жо кьелищ? Кьер-кьерал тӀухьдул руго, доб баракат гьечӀо. Кьер-кьерал машгитал руго, доб баракат гьечӀо. Кьер-кьерал мадрасаби руго, доб баракат гьечӀо, баракат лъеги лъунгутӀиги берцинлъиялъ гурелъидал гьабулеб, берцинлъиялъ букӀарани чан бугеб килиса машгиталдасаги чӀухӀун къачӀараб. ХӀакъикъаталда румазул килисаби, ферсазул, цинги цӀаял ракарал бакӀалги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул машгиталдаса чанго аза-азар нухалъ загьир халабун чӀухӀараб букӀичӀищ? Амма баракат букӀичӀо аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул машгиталда жаниб гуруго. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб нилъ ругеб бакӀалдасан, нилъ рукӀине нилъеца гьабулеб гӀамал Аллагьасул диналъулъ бацӀцӀадго Аллагьасе гӀоло гьабизе хӀаракат бахъулелъун. Гьелъги долъги тӀарикъаталъул устарзабаз хъвалелдасан ккола. ГӀалимзаби квешлъун балагьал щвараб, бутӀрузул низам хун халкъ пасалъараб, ислам диналдасан загьирги къачӀан, батӀин чӀунтаниги кӀвар гьечӀеб гӀасруйин абун. Ислам дин загьиралда къачӀан тӀубаларо, исламияб дин загьиралда букӀарани, мунафикъзабаса Аллагьасде гӀагарал чи рукӀинароан. Исламияб дин ккола хӀакъикъаталда инсан Аллагьасукьа хӀинкъи ва Аллагьасда цеве жив хӀели, жив Аллагьасул лагъ вукӀи лъай, къиямасеб къо хӀисаб-суал гьаби, жинда цебе чӀе, гьеб мехалъ гурунани инсан хӀакъикъаталда инсанлъун лъугьине рес вугеви? Кида уцин гьечӀо.